Assalamualaikum. Masih namanya tahan jaga dari wasi namaz ki matang namaz ki manung mapan faraz namaz ki wajib ching namaz ki sunat ching adung majur sing adu ki matang nani adi mayam na I channel asi benungai ta di like share subscribe to biramo namaz hon bagi damakta ahkam arkan masak khangba faraz ni ahkam haibadi mapan haibani arkan haibadi manung haibani namaz ki arkan mapan ki faraz tarukni ahanbada hakjang sengba ani subada fi sengba ahum subada satreulat kuppa mari subada jai nama sengba manga subada kaaba romda onba taruk subada niyat tauba satreulat kumba haibadi nupagi damakta khoidagi khou fauba kumba nupigina mai khong khuttagi henna hangdoktaba namaz ki arkan haibadi manunggi faras taret ni ahanbada takbir tahrima haiba ani subda qiyam lepa ahum subda Quran gi ayat khara sonba mari subda ruku chatpa manga subda sajda tauba taruk subda aroi bagi akhiri kaida phamba taret subda salam yet oi ani makta salam philaiba manung mapan punna faras taraga humdoini aina haijakriba si mathangda namaz ki wajib chingamo haijarake ahanbada sura fatiha sonba ani subda sura fatiha ga loinana atoppa sura sonba ahum subada attahiyatu tangkhai phamba mari subada launa kirat sonba matamda launa sonba manga subada tuminna sonba kanda tuminna sonba taruk subada salam phirairaga namaz loiba taret subada witir namaz da duai kunut sonba nipan subada it anigi namaz da takbir taruk haiba namaz gi karigumba wajib thadok lurabadi sajda sau tauba tara subada tablap arkan ada tauba taraga mathoi subada muqtadi singna imam gi tung inba taraga nithoi subada namaz gi niyam singda wakhal thamba namaz gi wajib sing haikhre matangda namaz gi sunat sing amu haijarke ahanbada araiba khonjel thaduna azan piba ani subada jamaat ka loinana namaz sonba ahum subada namaz jamaat ki line chumhanba sab chumhanba mari subada akamat haiba manga subada takbir haibada nupa gi damak makhong phawba nupi gi na lengjum phawba thangatpa taruk subada nupa gi damak khoi makha da khut punba nupi gi damak tadi thabak da khut punba taret subada khujeng dagi henthana furit khudang chorhanba nipan subada oi gi khut ki mathakta yet ki khut thamduna punba mapan subada asonba natraga hanubana khut punba kanda jilap tauna paisinba tara subada takbir gi matungda subhanaka sonba taraga mathoi subada ahobada a'udzu billah sonba taraga nithoi subada alhamdu gi amil tabna haiba taraga humdoi subada ruku chatpa kanda takbir haiba taraga mari subada ruku da khu mathakda khuja thamba taraga manga subada ruku da khudang ani laptap tauhanba taraga taruk subada khut ki khuning wanglap sajda taba taraga taret subada ruku gi tasbih ahumlak sonba subhana rabbiyal azim haibadu ahumlak sonba taraga nipan subada ruku dagi ko hangalakpa amasung lepa taraga mapan subada ruku dagi hangalakpada sami allahu liman hamida haiba kun subada sami allahu gi matungda muqtadi singna rabbana lakal hamd haiba kun ga mathoi subada takbir galoina na sajda taba kun ga nithoi subada sajda da khubak ani hanu taba kun ga humdoi subada sajda da nakong ani gi pareng da khut thamba kun ga mari subada bak ani gi pareng da marak da khut thamba aduga laibak ta hanba kun ga manga subada sajda da subhana rabbiyal a'la ahum lak haiba kun ga taruk subada sajda da amadi namaz da khut khongi khuja pumba kibla gi maikai da thamba onba kun ga tayat subada khuning laibak ta pakhandana sajda ta ba kun ga nipan subada nupa gi damakta sajda ta ubakanda haigan ga hakchang ga dagi khut animak hameng masa apikba amalippa yaba makhailap nahanba tawingum sung nupi gi oinadi pak nahangadabani kun ga mapan subada takbir hairaga sajda dagi hokatpa kunthra subada sajda dagi hokatpada kok madugi matungda khut thangatpagi matungda lepa kunthra ga mathoi subada sajda dagi karigumba pot amagi matengna haugattaba natraga khut chauduna
ꯍꯧꯒꯠꯇꯕ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯒ ꯅꯤꯊꯣꯏ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯇꯍꯤꯌꯥꯇꯨ ꯐꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯈꯣꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯐꯩꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯕ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯒ ꯍꯨꯝꯗꯣꯏ ꯁꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯐꯩꯅ ꯐꯝꯕ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯇꯍꯤꯌꯥꯇꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯀꯣꯜꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯐꯩꯒꯟꯗ ꯊꯝꯕ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯒ ꯃꯉꯥ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯇꯍꯤꯌꯥꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯔꯨꯠ ꯁꯣꯟꯕ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯒ ꯇꯔꯨꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯅꯃꯥꯖ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯃꯨꯅꯥꯖꯥꯠ ꯇꯧꯕ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯒ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯨꯕꯗ ꯗꯨआ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯒ ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯁꯨꯕꯗ ꯏꯃꯥꯝꯅ ꯗꯨआ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯨꯛꯇꯗꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯥꯃꯤꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯃꯥꯖꯀꯤ ꯃꯨꯁꯇꯍꯕꯁꯤꯡ ꯅꯃꯥꯖꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯛꯔꯨꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯊꯪ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯉꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣই ꯃꯊꯪ next by next hapjarake mayamna kaigumba aigi video asibu kanaba phangba taragadi like button nambiyo aduga subscribe tawdriba ichini naw makhaina subscribe tawsanbiyo aduga khangda haitaba singi mafamda yaunabagi damakta mayamna sa khangabasu haitaba singda yaunabagi damakta mayamna songsoi soidana makki share tawbiyo haina pillar of islam gi mapidagi nolokna haijari